Karbi Anglong alongle kaprek a-state lapen district atum nangkepet long aret lake, jasemet ahoi along kapachingthur asai klemdamdedet ajok ta isonlo. Jongsi adui ahoi along kapachingthur asai amu klemdampo asonte, lapuson kaprek ahin pen nangkepet aretji alam amatsi avedet athek. Lasonsi Karbi Anglong pen Nagaland ahoi along kedo Borlengri Block 2 Vophong Taro arong arat aphan nonpu anta Karbi Anglong Autonomous Council pen kerap kipidam angthek amatsi avelang. Ahoi kacheraikomji aphan pura kedamtang apor ahut ke-ongdung arat atum bangso Vophong Taro arong kedo kethak pathirlo. Bonta thangnat avarsai kavedet ajoksi mantune don mantune don amat non abangke don thomvetsi dochotlo. Lasi ladak ke itum Karbi Anglong ahoi adui lo, lapen jasemet pet ke alanglitum pensi labangso arong mate alangtum Karbi det akhei abangke labangso arong Vophong Taro arong abangke nonke don throksi avelo lasi tebon sitame alangli rat abangke ongdung do. Tebon sitame alangtum pensi pini arni ke la adui ahoi ke nangkeraikom asonsi alangtum ke nangmanlo, lasi pini labangso arong aphan pusitame lake rong barimlo, lasi council asor nangkachelangvek nangji ke non abangke jasemet pet pe akenangsotlo, lapen ke dak nelitum Karbi Anglong Live pen nangkahumri pen ladak penang an alangtum aphan kepangkrive alam tame chinipon longlo. Lasi dak nelitum nangkehumri atheke lahenlo. Nelitum arong aphan sorkar pen akerap pu abang langdam pulote kedamtang apor ahut sorkar pen keron ahemso nangkapaleji aphan amen keklangdun alo mate name list abangke nangpalelo. Bonta ningkan isi plengkai anlo ahemso abangke nangpalelelang pusi rong asar pen thanpon. La development aphuthak abangke non laso a-government pen abangke asapso akerap do pusitame la non PMY la hemso kimpu laso ko-an laso scheme la abangke a-list abangke nangpale sitame la ningkan isi juthupo jo la nelitum arong abangke non puta laso abangke nangle-elang jo la abangke PMY laso la a-list abangke nangle-el sita laso list cancel thu dani koson la abangke chinivelang. Non aphi akhau angring abang abang avelang. Nelitum ahoi kedo arat mate Vophong Taro arong aphan chotle kelang nangji kalilo. Ahoi kedo-an atum abangke office ta dun thekthe nahok ta ledun thekthe. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum abang ahoi kedo arat atum ning kangsamji aphan ahoi alongle la-an sose kachelangdun thekji aphan ahem ahem humri dam pen kelang chari mate kerap avarsai pipon asonte mesenji puta nangpachinidunthu. Lahei aphan akethe keding aphan sar atum aphan chiningri dam alam abangke. Dak akhei, dak nelitum det, Vophong Taro arong det kalilo. Ho dak Dillai Road attach lo dak pen chenglo Ingleng arong, Tokbi arong, Kiling arong, Taro arong, Teron arong, Rongpi arong, laso det kengdet pen ke la Karbi akhei atum ke hingsap lap ta arnisi ta lele, lahei adon tin adam-o. Lasi laso Karbi akhei aphan nanglitum koson cherap pi pen avarsai pi ma. Ho hako pen lason ke lasi nanglitum District Council asol kosonsi nangrap pi ma labang nanglitum, lake nanglitum District Council asol non a-government atum hi chini nangpo labangke. Athe nelitum ke heloving, Bangyan te heloving, Diphu te heloving. Laso abang nelitum ke dak ke kachongdat arat atum angsi nelitum ke nivang adam ver un-e, chori dam un-e, lasi akethe keding atum ahem arit damra a-condition mane re kacholem kasaram koson ma lapu. Alangtum media sar atum kevang ta lason report a-time a-time vang pen lason nang-en asonte nelitum ta isi ning akhadu. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live.